Pamiarsa, krama werda patut kautamayang antuk molihang vaksinasi COVID-19. Santukanipun rumasuk golongan sane dangan keni COVID-19. Samian angga pamekas krama werda kaaptiang mangda nenten ajerih nrima vaksinasi, santukan dahat mabuat pisan majeng angga sarira. Manut Gusti Putu Suka Aryana, Sekretaris Perhimpunan Gerontologi Medik, perhimpunan sane nguratiang indik krama werda puniki maosang tambis 50% korban COVID-19 ring Indonesia rauh saking krama werda. Punika taler ring dura negara korban COVID-19 saking krama werda kantos 80%. Punika mawinan krama werda milihang prioritas vaksinasi sangkaning rumasuk kelompok sane dangan pisan keni panglalah COVID-19. Krama taler kaaptiang mangda nenten dangan pracaya tatkala nampenin gatra kaon indik efek samping vaksinasi, santukan sujatinyane vaksinasi madue kawigunan sane ageng pisan nglangkungin efek sampingipun. Kita tahu sekarang itu sebenarnya angka kematian akibat COVID itu banyak pada lanjut usia. Kalau di Bali itu hampir, ya di Indonesia saya katakan itu 47-an persen dulu, ya hampir 50% lah kematian tuh lanjut usia. Kalau di luar negeri itu malah bisa 80%-an loh. Jadi 8 dari 10 yang terkena COVID kalau lansia itu meninggal. Itu angkanya tinggi. Jadi harus dapat prioritas untuk dilakukan vaksinasi karena kelompok yang paling berisiko. Dia paling berisiko, jadi harus vaksin, dan vaksinnya sudah ada, ya ayo kita vaksin. Tidak usah terlalu khawatir karena memang vaksin itu sangat sangat besar dibanding dengan risiko tuh, risiko tuh sangat kecil, mungkin satu sejuta gitulah. Ada efek samping sedikit, tapi manfaat dari sekian tuh sangat sangat besar. Harus yakin bahwa vaksin itu penting di samping melaksanakan kegiatan yang lain tadi, menjaga kesehatan dan kekebalan secara umum. Tios vaksinasi, manut Dokter Gusti Putu Suka Aryana, krama werda taler kaaptiang setata ngraksa kesehatan. Malarapan ngajeng ajengan sane madaging gizi, maolahraga sane ringan, mararian tur sida becik ngelola stres sajeroning nyaga imun, asapunapi taler mangda nenten ngluputang pamargin protokol antuk disiplin. Riasa, Bali TV.